א גוטען אוונט, ליל שישי, פרשת יתרו. היינטיגע שיעור איז גע sponsored, ביי וועם איז גע sponsored היינט? ס'איז נישט דא קיין sponsor היינט. Okay, ס'איז נאך א טאג אן א sponsor, נישט געפערליך, ס'איז א זכות פאר די גאנצע רבים, יעדער וואס הערט צו, אז דו ווילסט זיין א sponsor יעצט, קענסטו עס נעמען א click, like, forward, שיק עס צו איינעם וואס האט נאכנישט געהערט פון דעם, call ן א חבר זאגן דו האסט געהערט די שיעור פון חק? הער עס צו, הער צו איין שיעור און לאמיך וויסן נאכדעם. ס'איז א חלק פון וויאזוי מ'קען sponsor ן, נישט נאר אלעס, נישט אלעס איז געלט. יעצט האט מען גערעדט וועגן שונאי בצע, געלט איז נאר דאס צו צוברענגען אז די טויגליכע זאלן קענען ווייטער פארשפרייטן. רעדנדיג וועגן די טויגליכע, וויל איך נאכאמאל מודיע זיין וועגן די עלעפטע מוסד א בליק live, וואס דארטן גייט אפאר הונדערט מענטשן יעדן טאג שוין, וואס מען קען הערן, מיטהאלטן און זען דעם שיעור, און אפילו די וואס האבן א פילטער קענען זוכה זיין אנצוקומען און זען דארטן לראות את הקולות. און נאכדעם איז דא נאך א זאך, א בשורה טובה תדשן עצם, וואס האט מען געלערנט נעכטן אין משלי, אז די די מוסד וואס הייסט בת תורה, ס'איז אויך איינע פון די מוסדות וואס מ'קען צוקומען דארטן מיט אפילו מיט א פילטער, איז דער בת תורה האט ארויפגעלייגט יעצט אז מ'זאל קענען מיטהאלטן די טעקסט, אבער בשעת ווען מ'זעט קען מען אויך אריינטייטלען, מיטהאלטן, מ'וויל אריינקוקן אינעווייניג קען מען אויך אריינקוקן אינעווייניג. און יעצט ארבעט מען אויך אויף נאך עפעס א מוסד וואס וואס האט זיך יעצט, דאס איז נאך א surprise, וואס איז אויך אזא מין בחינה וואס מ'קען זען טייטלען. בקיצור, די מוסדות ווערן נתרבה ביי אונז אין ישיבה, נישטא אזא זאך, נישטא קיין פלאץ מער. ס'איז דא פלאץ פאר דיך, פאר דיין ווייב, פאר דיינע קינדער, פאר דיין מאמע, דיין טאטע, יעדער איינער. מיין מאמע זאגט מיר א ווייבל האט איר געזאגט, מיין מאן הערט עס אויך אויכעט. הערט עס צו. so ס'איז א גרויסע סייעתא דשמיא צו זען וויאזוי די גאנצע וועלט מיט קבלת התורה איז מקבל די תורה פון אלע זייטן. כ'זאג דיר מענטשן וואס האבן מיך צוגעקומען צו מיר, איך האב געהאט נעכטן א שמחה, זענען צוגעקומען צו מיר א בחור פון סאטמאר ישיבה שיעור ד', זאגט ער רוב פון די בחורים, מען האט שוין א ארבעט, מען טוט שוין דאס, מען איז נישט געהעריג, מען האלט נישט מיט געהעריג די סדרי הישיבה, און מען האט נישט געלערנט אזוי געהעריג, מען האט געכאפט אזוי צופרי א שיעור, ביינאכט אביסל. זייט ס'איז ארויסגעקומען די חק זאגט ער יעדער איינער האלט מיט, און נישט נאר מען האלט מיט, נאר אינמיטן טאג און ביינאכט, מען טרעפט זיך איינעם צוזאם זאגט מען האסט געהערט וואס ער האט געזאגט וועגן דעם און דעם, און מען reference ט עס, און ס'איז געווארן אזעלכע חברות'שאפט, און אויף דעם ארויף בשעת'ן ער האט מיך עס געזאגט איז צוגעקומען א עלטערע איד מיך זאגן, כ'הער צו דיין חק, זאג זייער פיין. און אזוי רעדנדיג איז צוגעקומען א יונגע בחור'ל פון די פון אונטער די אכצן נאך וואס האט מיך געזאגט אז ער און חברים אין ישיבה מוטשען זיך שלאגן זיך ביי די טעלעפאן דארטן אין די public phone כדי זיי זאלן קענען צוהערן דעם שיעור. רעדנדיג וועגן דעם האט מיך איינער פארציילט אז זיין זון וואס האט זיך אייביג געמוטשעט מיט די סדרי הישיבה מיט די שיעורים דארטן מיטצוהאלטן געהעריג, נישט געקומען נישט געגאנגען געהעריג. און אזוי ווי ער האט איינמאל געהערט דעם שיעור פון חק האט ער געזאגט ווייסט דאס רעדט צו מיך דא פארשטיי איך, דאס איז עפעס זייער ס'איז זייער לייכט צו פארשטיין. און און האט אים דער טאטע געזאגט פאר די מלמד פאר די מגיד שיעור אפשר זאל מען לאזן אים נוצן דעם טעלעפאן. איז ער געגאנגען און ער איז צוגעגאנגען צום טעלעפאן און האט אנגעהויבן צו הערן יעדן טאג אויפן public טעלעפאן, ס'איז געווען שווער צו האלטן, האט ער גענומען די שאל, ארומגעוויקלט, אזוי ווי די רבי זיך וויל ביים קריג, און ארומגעוויקלט דעם שאל ארום דעם דעם קאפ און די טעלעפאן, און ער זיצט א שעה און צען מינוט, אמאל א שעה און פופצן מינוט, א שעה און צוואנציג מינוט, און הערט צו די שיעור, און ס'איז זיך ממש, ממש ער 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 איז אויפגעלעבט, ער לעבט א לעבן פון תורה, און נאך מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי שפירן אז חוץ פון דעם וואס זיי זעען אלע לימודים וואס מען לערנט דא אין חק שיעור, איז אויך דא אז אז די ידיעות in between, די ביינער לביינער זאכן זענען אויך זייער שטארק. שוין, על כל פנים יעצט לאמיר גיין לערנען ווייטער לעילוי נשמת רבינו אליקים בן ר' דוד זכותו יגן עלינו, זכר צדיק וקדוש לברכה, ראש ישיבה פון ישיבה רמה וואס איז געווען מיין ראש ישיבה, וואס האט מען שוין גערעדט וועגן דעם היינט צופרי, העמער עס ווייטער יעצט לעילוי נשמתו לערנען. זאגט די פסוק יעצט, מען האט יעצט געענדיגט יתרו האט געגעבן זיין advice פאר משה און מיט דעם האט ער גע change ט אסאך זאכן, אונז קען מען זיך פארשטעלן, שטעל דיך פאר ווען משה וואלט געדארפט זיין busy מיט דעם א גאנצע צייט, וויאזוי וואלט עס געווען, אונז ווייסט מען נישט. אבער אסאך זאכן זייט דעמאלטס האבן זיך געטוישט אין די גאנצע וועלט אז מען קען delegate ן פאר אנדערע, און דאס קען מען זיך אויסלערנען פון דעם אויך אין ביזנעס און אין אנדערע זאכן, ווען איך וואלט געדארפט זיין busy א גאנצן צייט מיט דעם חק שיעור, ארויפלאודן און download ן און upload ן און די זאכן, ווייס איך נישט צו איך וואלט נאך געהאט כוחות, וואס איך וואלט נאך מסתמא שוין געווען נבול תיבולת, אבער צוליב די טויגליכע, שכוח פאר די טויגליכע, און צוליב די sponsors וואס פארמעגליכן אז די טויגליכע זאלן קענען דאס אויסארבעטן, דאס האט פאראורזאכט אז דאס גייט שוין אן איבער הונדרעט שיעורים און ס'גייט ווייטער, ווי האלט מען שוין יעצט די עכטע נומבער? ווייל ס'איז מיר געוואר געווארן לעצטנס אז ס'איז געווען א שטיקל typo, ס'איז נישט 100 חק שיעורים, ווייל ס'האט דאך געהאט אנדערע שיעורים אויכעט, כלומר Thanksgiving, חמשה עשר בשבט וכדומה, וואס מ'האט געגעבן עקסטערע שיעורים, און ליל שישי'ס, וואס מ'האט ארויפגעלייגט, און ואני'ס, אבער אונז האלטן ביי 97, 97 שיעורים, און דאס איז legit, 97 חק שיעורים, וואס אונז גיימיר אריינגיין די הונדערטסטע, מיר נאכן מאכן א יום טוב, ווער ס'וויל sponsor ן די הונדערטסטע שיעור, וועט זיין אין משפטים, זיין א גרויסע ענין, בכלל ווער ס'וויל reframe ן משפטים, איז invited צו קומען אנהייבן משפטים, אונז גיימיר מאכן, אה, ס'גייט זיין א beautiful משפטים, כ'ווייס נאך נישט פונקטליך ווי אזוי, אבער מ'גייט נעמען דעם עבד עברי און מ'גייט נעמען דעם בארן, א נייע עבודה. זאגט די הייליגע פסוק, דא האלט מען יעצט אז יתרו האט געענדיגט זיין story, וואלסטו געוואלט מיינען אז זאגן okay, איך האב געטון דאס מייניגע, איך גיי צוריק יעצט צו מיין מידיאניק, Midianic church, וועל איך דאך א כהן, נא נא נא, יתרו איז שוין געווען א גר צדק יעצט, און יתרו איז געווארן א גערטער, ווייסט איך זיין א גר צדק, נישט פשוט, א גר צדק האט זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, א איד, ווייסט, מען מישט זיך, גייט ארויף אראפ, מען קען דורכגיין גאנץ לעבן, א פשוט'ע איד, א גר, ער ווערט א גר צדק, גייט ער all the way, ער מאכט שוין, ער שישקעט שוין ביים דאווענען, ער גייט שוין all the way. יא, יתרו איז געווארן א רבי גלייך. איך האב מגייר זיין אנדערע. וועם? איך הייב אן מיט די family. Charity starts at home. קודם גיי איך אהיים גיין, די משפחה, מען גייט איבערדרייען דארטן, מען וועט מאכן א נייע קהילה אין מדיין, און ס'גייט זיין אזא א משפחה, א גאנצע עולם, מ'גייט מ'גייט צוריק ברענגען די גאנצן עולם, מ'גייט מאכן קירוב, מ'גייט שוין גלייך אנהייבן. און אזוי משה האט געהערט דאס, האט משה געזאגט, יא, די שווער זאל גיין, געזונטערהייט, און באגלייט ארויס. און דא הייבט מען אן דער פסוק יעצט, קאפיטל י"ח, פסוק כ"ז, וישלח משה את חתנו, משה האט פארשיקט זיין שווער, וילך לו אל ארצו, און ער איז געגאנגען צוריק צו זיין לאנד, אזוי ווי רש"י זאגט לגייר בני משפחתו, כדי צו מגייר זיין זיין משפחה. וישלח משה את חמיו, אבער ביי ליל שישי האבן זיך געפירט נישט צו טון די תרגום, אזוי ווי די מנהג פון די רשש. ניין, די חידה, ליל שישי יקרא שניים מקרא בלא תרגום, און בנוגע רשש זאגט ער פעם אחת מקרא בלא תרגום, בקיצור, ליל שישי האט מען נישט געטון תרגום, ניין די אלע וואס זאגן מיך אז ווען זיי הערן אויס טוען זיי שניים מקרא ואחד תרגום אויכעט, אז זיי הערן איינמאל מקרא און איינמאל תרגום און נאכדעם ביים ליינען זאגן זיי מיט, דאס איז שניים מקרא ואחד תרגום איז זייער שיין, און די אלע קענען יעצט אריינקוקן און אויכעט געבן א זאג צוויי מאל מקרא און תרגום, ס'איז נישט קיין סתירה, בשעת איך זאג די אלע פירושים קען מען אריינווארפן דעם תרגום, okay. זאגט דער פסוק ווייטער, בחודש קאפיטל י"ט פסוק א', מען קומט אן צו די apex, מען קומט צו די highest moment פון גאנץ תורה, מען קומט אן צו די פלאץ ווי מען האט מקבל געווען די תורה finally, און דאס גייט נישט פון זיך אליינס, יעדע גוטע זאך קומט מיט א גוטע הכנה, יעדע זאך קומט מיט א קודם, מען דארף פארדעם וויסן מיט real intention, וואס גייט דא זיין, וואס גייט דא פאר, וועגן דעם שטייט מען זאל זיך אנטון א גארטל פארן דאווענען, מען זאל זיך אנגרייטן, נישט געבן א כאפ, נו, ברוך השם, ברוך השם, גרייט דיך אן. שוין שעה אחת, נעם דעם moment וואס מיין חבר רבי נפתלי שטיין, איך פלעג מיט אים מאכן פאר יארן צוריק, היינט טוט עס נאך אלץ ער, אבער איך בין שוין נישט, איך בין busy אנגרייטן דעם חק, מען מאכט א זאך וואס הייסט שויען מנין, א שעה פארן דאווענען, מען meditate און מען נעמט זיך צוזאם די מוחין, ס'איז מורא'דיג, איך קען נישט מסביר זיין, די דאווענען איז א אנדערע דאווענען, ס'נעמט דריי שעה די דאווענען, א שעה פארדעם, א שעה די דאווענען און א שעה נאכדעם, אבער ס'איז unbelievable. וואס זאגסטו? א שעה נאכדעם לערנט מען חק. א שעה נאכדעם לערנט מען חק, גלייך נאכדעם קען מען לערנען חק, פאר נאך א שעה, און די גאנצע וועלט, די גאנצע דאווענען, די גאנצע לעבן איז אנדערש, תורה תפילה במקום אחד. שוין, זאגט דער פסוק בחודש השלישי אין דעם דריטן חודש, וועלכע דריטע חודש? ניסן איז די ערשטע, צווייטע איז אייר, די דריטע איז סיוון. די דריטע חודש פון סיוון, לצאת בני ישראל מארץ מצרים, וואס די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון לאנד מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני, יענעם טאג זענען זיי אנגעקומען קיין מדבר סיני. פרעגט שוין דער רמב"ן, פארוואס זאגט ער אזא מין אופן, פארוואס הייבט ער נישט אן גלייך ויסעו מרפידים, אזוי ווי ביי אלע אנדערע פלעצער, מיר קומען פון דארט, מיר זאלן קומען דא, ער גייט ער זאגט גלייך מיר זאלן קומען צום מדבר סיני, טאקע וועגן דעם ווייל ער וויל ווייזן אז דאס איז געווען די תכלית פון אלע trips, אלע journeys, איז אנצוקומען צו סיני, וואס דארטן איז מען מקבל תורה, און פון דארטן ווייטער איז א גאנצע journey צו קענען מקבל זיין וואס מען האט מקבל געווען דארטן. ויסעו מרפידים, און מען האט געצויגן פון רפידים ויבואו מדבר סיני, זיי זענען אנגעקומען מדבר סיני ויחנו זיי האבן זיך גערוהט במדבר, אין די מדבר, די ערשטע מדבר וואס זיי האבן געזען, דא, מען בלייבט דא, מען גייט זיך א פאק אויס די פעק, מען גייט דא, ויחן שם ישראל נגד ההר, זיי האבן דארטן גערוהט, נגד ההר, אינטערעסאנט זעט מען קודם ויחנו, נאכדעם זעט מען ויחן, זאגט שוין רש"י ויחן שם ישראל, איבעראל איז געווען תרעומות מחלוקת מיט הין אהער, אבער דא איז געווען ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, ס'איז געווען א אחדות, ס'איז געווען אזא מין beautiful sight, יעדער איז געווען גרייט מקבל צו זיין תורה. און משה עלה אל אלקים, און דער משה, דער צדיק משה איז ארויפגעגאנגען צום אייבערשטן, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור. און ער האט אויסגערופן, און דער אייבערשטער האט אויסגערופן פונעם בארג לאמור אזוי צו זאגן, כה תאמר לבית יעקב, אזוי זאלסטו זאגן צו די בית יעקב, אונז ווייסט מען שוין היינט אז בית יעקב מיינט מען די פרויען, אבער נאך פאר די שרה שנירער איז געקומען זאגן דאס בית יעקב מיינט די פרויען, עס זאגט שוין רשי אז כה תאמר לבית יעקב מיינט צו זאגן אלו הנשים, זאג עס בלשון רכה, און ותגיד לבני יעקב זאלסטו זאגן פאר בני ישראל, פאר די בני ישראל קענסטו זאגן, you know, say it the way it is, don't sugar coat it, זאג עס, וואס הייסט כה תאמר, וואס זאגט כה תאמר וואס זאגט ותגיד, ותגיד איז די לשון גידין, קשין גידין, קשין כגידין, זאגט רשי, אבער תאמר איז דאס געדענק איך ווען דער רמ"ד וואלי האט געזאגט פארוואס די כהנים ווען זיי בענטשן זאגן ויצונו לברך את עם ישראל באהבה, ווי זעט מען אז ס'דארף שטיין באהבה? זאגט ער ס'שטייט ווי ס'שטייט דארטן דבר אל בני ישראל ואמרת ווי ס'שטייט דארטן כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך ה' וישמרך יאר ה' פניו אליך ויחנך יאר ה' לך לשלום זאגט ער אז אין איטאליעניש וויאזוי זאגט מען ליבשאפט? ווער קען דאס? ווער פון דא קען איטאליעניש אדער ספאניש אדער French? ס'איז אלעס די זעלבע. וויאזוי זאגט מען French? ווייסט וויאזוי מ'זאגט love אין French אדער אין איטאליעניש? אין איטאליעניש זאגט מען amore. זאגט ער כה תברכו בני ישראל, אזוי זאלסטו בענטשן אידישע קינדער, ווייסט וויאזוי? אמור להם, זאג עס פאר זיי מיט ליבשאפט. זאגט ער, איז ער מסביר אז פשט, דו גייסט מיר ברענגען א איטאליענישע ווארט דא, זאגט ער, אלעס קומט פון לשון הקודש בעצם. און פארוואס פשט הייסט, פארוואס הייסט ליבשאפט אמור, קודם כל די ווארט לאהוב איז געווארן אין ענגליש love, לאהוב, לאהוב, love, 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 love מיינט לאהוב, ליב צו האבן. אבער אמור, זאגט ער, אמור איז דריי כוחות, ס'איז דא אש, מים, רוח און עפר. יעדער מענטש באשעפטיגט זיך די גאנצע צייט מיט די מיר און פיר כוחות. ווען איינער האט ליב א צווייטן, איינער טוט עפעס מיט ליבשאפט, איז נישט דא קיין laziness, קיין עפר, ס'איז נישט דא קיין depression, ס'איז נישטא. ס'איז פונקט פארקערט, איינער וואס איינער האט ליב א צווייטן, איז ער לעבעדיג, ער פריידט זיך, ער טאנצט, ער איז די גאנצע צייט באש, מים און רוח, די דריי זאכן נוצט ער. אש, מים און רוח. עפר איז נישט. עפר איז אה. so ווען עס איז אמור, אמור, אש, מים און רוח. so דא זעט מען אויך, משה רבינו זאגט, איך גיי ענק זאגן עפעס, זאלסט נישט צולייגן און אראפנעמען גארנישט, נאר it's the way you give it over, געב עס איבער פאר די פרויען, און אויך דאס מיינט אויך צו זאגן פאר די מענער וואס זענען אזוי ווי פרויען וואס זענען sensitive, meaning to say, געב עס איבער אויף א אופן אז מ'זאל נישט ווערן triggered און אויפגערעגט, געב עס טאקע אזוי ווי עס דארף צו זיין, אבער אין א ווייכע וועג. כה תאמר לבית יעקב זאגט ער, אלו הנשים תאמר להם בלשון רכה. זאג די זעלבע זאך, אבער זאג עס מיט א ווייכע זייט, מיט א ווייכע וועג, אז מ'זאל עס קענען אויסהערן, די עיקר מ'זאל עס קענען אויסהערן. און פאר די וואס דארפן עס הערן rough, די וואס דארפן עס הערן, זאג עס פאר זיי אזוי, ותגיד לבני ישראל. אתם ראיתם, עטס האטס געזען, עטס געדענקט וואס מ'האט נעכטן געלערנט, זען, עטס האטס געזען דא אשר עשיתי למצרים וואס כ'האב געטון צו מצרים, עטס האט שוין יעצט געזען די big picture, איך האב געכאפט אין די בגערשטע די ערשטע מכה האט מען געמיינט דם, אה, ס'איז plain עפעס א בלוט, א כבד, נאר מען געקומען צפרדע, האט מען געמיינט ס'איז דא צוויי מכות, יעצט האט שוין געזען די big picture, ס'איז געווען 10 מכות, ס'איז געווען סעירס, ס'איז געווען אלע זאכן, עטס האט געזען וואס איך האב געטון למצרים צו די מצריים, ואשא אתכם און איך האב ענק אויפגעהויבן, איך האב אייך געטראגן, על כנפי נשרים, אויף די פליגלעך פון די אדלערס, ואביא אתכם אלי, און איך האב אייך געברענגט צו מיך, צו ברענגען, איך האב ענק מקרב געווען צו מיך, מיך צו דינען דא. אזוי ווי ס'וועט זיין טאקע כימי צאתך במצרים, כימי צאתך ארץ מצרים, אראנו נפלאות. אז דא זעהן מיר אונז hint, און זעהן מיר דא hint וואס גייט געשעהן בקרוב ממש אין די קומענדיגע טעג ווען משיח וועט קומען, ווייסט מען ס'וועט אויך אנקומען צו דעם מצב, ואשא אתכם על כנפי נשרים, און צום ארויפגיין, צום ארויפגיין צום הייליג לאנד צוריק, אלי, צו מיך, אלי איז אויך די ראשי תיבות פון I love you. יא? שטימט? זייער גוט. ועתה, און יעצט, אם שמוע תשמעו בקולי אויב וועסטו אויסהערן מיין קול, ושמרתם את בריתי און עס אויסהיטן מיין בונד, והייתם לי סגולה מכל העמים. אה, וועט זיין פאר מיך די most באליבסטע אוצר מכל העמים, פון אלע פעלקער, כי לי כל הארץ, די גאנצע וועלט געהערט פאר מיך, און אלע באשעפענישן זענען מיינע, אבער דו זיין the chosen people, you're the chosen people, you're the chosen people, די גוים קענען עס נישט אויסהאלטן, קומט אריין די נעקסטע פסוק, ווייסט וואס מיינט צו זאגן די chosen people? ס'מיינט צו זאגן אזוי, אלע באשעפענישן זענען מיינע בריאות, אלע! נאר אזוי ווי ביי אידן זענען דא כהנים, לוויים, ישראלים. דער כהן האט certain זאכן וואס זיי זענען מער חשוב ווי אלע אנדערע. וועלן אלע אנדערע זיין jealous? ניין, פארוואס? ס'איז אמת טאקע דו באקומסט די בענטשן ערשט, ס'איז אמת איך דארף זאגן ברשות הכהנים, ס'איז אמת ס'קומט צו כהן, נו כהן, כהן, יעמוד במקום, אה כהן, קום אריין, פארוואס געבט מען די כהן די ערשטע? ווייל ער האט א responsibility. ער דארף זיין די עבודה אין בית המקדש, ער דארף טון עבודה, ער האט אסאך responsibilities, ער דארף עס טון. די זעלבע זאך עם ישראל, צווישן אלע פעלקער איז ער די ממלכת כהנים. ער זאל זיין פון אלע פעלקער, ער וועט זיין די כהן, ער וועט האבן עבודה, ער וועט דארפן טון עבודה, תורה, עבודה, גמילות חסדים, ער וועט האבן responsibilities. און אויף דעם ארויף וועט ער זיין מיין chosen nation און איך וועל ענק געבן געזונטע צרות אויף א אופן, אבער ער זאל עס אייביג געדענקען אז I love, I love you. אונז זאל מען אייביג, זיך אייביג זיין א עם סגולה. ביז עס קומען די גאולה, וועט מען זען אלעס בהתגלות. ואתם תהיו לי, און עס וועט זיין פאר מיך ממלכת כהנים וגוי קדוש, א הייליגע פאלק. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. דאס זענען די רייד וואס זאלסט רעדן צו די אידישע קינדער. ויבא משה, זאגט דער פסוק, משה איז געקומען ויקרא און ער האט גערופן לזקני העם צו די אלטע לייט פון דעם פאלק וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר צוהו ה', ער האט פארגעלייגט פאר זיי אלע רייד וואס ער האט געהערט וואס דער אייבערשטער האט אים באפוילן. ויענו כל העם יחדיו, און די פאלק האט געענטפערט צוזאמען, יחדיו, ס'איז געווען אזא unison, אזוי ווי א harmony choir, ויאמרו זיי האבן געענטפערט, כל אשר דבר ה' נעשה, אלעס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, אלעס וואס דער אייבערשטער האט גערעדט, נעשה וועלן מיר טון. ס'איז געווען אזא מין מאמענט, wow, נעשה. וישב משה את דבר השם, און דער משה איז צוריק געגאנגען זאגן פארן באשעפער וואס די אידן האבן געזאגט. פרעגן זיך די מפרשים, משה, okay, רשי פרעגט עס מיין איך. וכי צריך היה משה להשיב, האט משה געדארפט ענטפערן, דער אייבערשטער האט נישט געהערט, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, ער האט דאך מיטגעהאלטן אלעס, נאר משה וויל אונז אויסלערנען דא א manners, א מענטש פרעגט דיך עפעס, ענטפער, ער call ט דיך, call צוריק, איך ווער זיך פון דעם אויך אויסלערנען, אסאך מאל מענטשן call ן מיך און איך call נישט צוריק, איך פארגעס, I'm sorry, חטאתי, איך בעט ענק איבער, מען האט א message, מען call ט נישט צוריק, I'm sorry, איך בעט ענק איבער, but דא לערן איך מיך אויס א נייע זאך דא, וישב משה, מען דארף צוריק גיין אייביג, call back, call back, זאג יא, איך בין available, נישט available, שכוח, I'm sorry, ניין, יא, ענטפער צוריק. אזוי ווי מ'זעט דא, משה איז צוריק געגאנגען זאגן פארן אייבערשטער, האסט געפרעגט, האסט געבעטן, איך וועל דיך צוריק ענטפערן דא. ויאמר ה' אל משה, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה, הנה אנכי בא אליך, איך קום צו דיך בעב הענן, אין דער דיקקייט פונעם וואלקן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, איך וויל זיי זאלן קענען זען, so וואס טוט מען? אמאליגע, היינט אפילו אויכעט, אז איינער וויל ווייזן א גוטן א screen ערגעץ, מאכט מען צו די פענסטער, מאכט צו די ליכטיג, מאכט טונקל, אז מען זאל קענען גוט זען, ס'זאל נישט זיין קיין distractions, די ליכטיגקייט זאל שיינען ריכטיג. האט מען געלייגט א וואלקן דא, איך וויל נישט קיין שום distractions, ער זאל עס קענען גוט דערהערן, אדער ווי מען זאגט שוין נעכטן, דער מין זען, כדי שומעים רואים את הקולות, אז ס'זאל זיין די vision זאל זיין, ס'זאל זיין א ריעדיגע שמיעה, א זאך וואס מען זעט קלאר דורך די הערן. אזאנס וויל איך זיין, אבער כדי עס זאל זיין דאס, טאר נישט זיין קיין distractions, במילא וועט קומען א עב הענן, א פינסטערניש פון דעם וואלקן, בעבור ישמעו העם, אזוי קען מען זיי צוהערן, בדברי עמך ווען איך וועל רעדן צו ווען איך וועל רעדן מיט דיר, וגם בך יאמינו לעולם, און אויך אין דיך, מיינט צו זאגן נישט נאר דיך משה, נאר אלע נביאים, די גאנצע idea אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי זענען וואס זיי קומען דא אין דבר השם, וועלן זיי גלייבן פאר אייביג, ויגד משה את דברי העם אל השם, און משה האט געזאגט צו די רייד פונעם פאלק, אל השם צום אייבערשטן, אז זיי ווילן הערן פונעם אייבערשטן אליינס, דאס איז געווען שוין אין די פערדע טאג. ויאמר השם אל משה, דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה, לך אל העם, גיי צו דעם פאלק, וקדשתם היום ומחר, זיי זאלן זיך אנגרייטן, וויאזוי גרייט מען זיך אן? מיט הייליגקייט, מען גרייט זיך אן מיט הייליגקייט, ומחר, און מארגן, היינט ומחר, היום ומחר, זאלסט זיך אנגרייטן. און אזוי האט ער געזאגט די דריי טעג, וכבסו שמלותם, זאלן זיך וואשן די וועש, זאל נישט זיין גאר, זאלן זיין completely pure, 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 און גרייט צו be מקבל. דאס מיינט צו זאגן וכבסו שמלותם האב איך געטראכט אויך די idea, אז ס'דא מענטשן וואס קומען שוין מיט baggage, מען קומט מיט trauma, און מען הייבט אן אזוי, זאגט דער אייבערשטער, קום מיט א clean state, וואש אויס די אלע וועש, וואש אויס די אלע זאכן, קום מיט א clean, מיט א ריין הארץ, זיי גרייט צו הערן. זיי גרייט, והיו נכונים זאל זיין ready, ליום השלישי, צום דריטן טאג. כי ביום השלישי, ווייל אין די דריטן טאג ירד השם לעיני כל העם, דער אייבערשטער וועט זיך אראפנידערן לעיני כל העם, צו די אויגן פון די גאנצע פאלק, פון דעם לערנט מען צו ארויס זאגט רשי, אז ס'איז נישט געווען מער קיין בלינדע דארטן, אלע זענען אויסגעהיילט געווארן, על הר סיני, כאטש מ'האט נישט געזען דעם אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער האט באשאפן אז די אויגן זאל קענען זען, און מ'האט געזען די כבוד פונעם אייבערשטן, על הר סיני, אויפן בארג סיני, והגבלת, און דו זאלסט, והגבלת העם, זאלסט באגרעניצן דאס פאלק, זאל מגביל זיין, סביב ארום און ארום, ארום די בארג, לאמר אזוי צו זאגן, השמרו לכם, היט ענק אפ עלות בהר, פון ארויפגיין אויפן בארג, ונגוע בקצהו, און אפילו אנרירן זיין עק, כל הנוגע בהר, ווער ס'וועט אנרירן דעם בארג, מות יומת, וועט געטייטעט ווערן, טייטעט וועט ער געטייטעט ווערן, ס'הייסט ער וועט ווערן טויט. לא תגע בו יד, ס'זאל נישט אנרירן אים אין דעם בארג אפילו א האנט, כי סקול יסקל, ווייל ער וועט ווערן פארשטיינערט, או ירה ירה וועט ער ווערן אראפגעווארפן ווערן, אם בהמה, סיי א בהמה, אם איש, סיי א מענטש, לא יחיה וועט נישט בלייבן לעבן. וואס איז דען? במשוך היובל, ווען די שופר וועט בלאזן, ווען די לעצטע שופר, די לעצטע, דאס וועט מען שוין וויסן אז ס'האט זיך געענדיגט, המה יעלו בהר, דעמאלטס קענען זיי ארויפגיין אויפן בארג, דעמאלטס ווייסט מען אז די שכינה האט זיך שוין אפגעטון און מ'קען גיין ווייטער. וירד משה מן ההר, און משה האט זיך אראפגענידערט פון בארג, אל העם צום פאלק, ויקדש את העם, און ער האט געטון אזוי ווי אים געהייסן, ער האט געהייליגט די פאלק, ויכבסו את שמלותם, זיי האבן געוואשן זייערע קליידער. ויאמר אל העם, און ער האט געזאגט צום פאלק, היו נכונים, זייטס גרייט, לשלושת ימים, wow, עטס קענטס זיך פארשטעלן, דאס איז געווען נאך די געפערליכע מכות, נאך pain, מ'איז ארויס פון מצרים, מ'איז אדורך קריעת ים סוף, מ'זאגט אההה, יעצט גייט דער אייבערשטער אראפקומען, זייטס גרייט, prepare ט צו דעם. און וויאזוי גייט מען prepare ן? די mind זאל זיין clear, זאל נישט זיין קיין שום distractions, אל תגשו אל אשה, אז עס אפילו נישט דערנענטערן צו ענקער פרוי יעצט, זאל זיין completely pure צו זיין prepared צו receive ן פונעם אייבערשטן. ויהי, און ס'איז געווען, ביום השלישי, אינעם דריטן טאג, בהיות הבוקר, ווען ס'איז געווען אינדערפרי, ויהי און ס'איז געווען קולות וברקים, דונערן און בליצן, וענן כבד און א שווערע וואלקן על ההר אויפן בארג, וקול שופר חזק מאוד, און א קול פון א שופר האט זיך אזוי געשטארקט, ס'איז געווען זייער שטארק, ויחרד כל העם, יעדער אנטשלאפט נאך, אינמיטן הערט מען אאאאאאאאאאאאאא, מען הערט אזא מען האלט שוין, אזוי ווי איינער וואס גייט ער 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 שלאפט אזוי, ער לייגט זיך נאך אביסל שלאפן ערב סליחות, אינמיטן הערט מען ציון, ווי הערט נישט ערב ציון, מ'זעצט נאר, ומצא היום מנוחה, כ'האב שוין אלעס פארפאסט, ווי האלט מען דא? ער ווערט געוואר אינמיטן אזוי ווי, הא, ס'איז שוין דא, דער אייבערשטער איז שוין דא, מ'דארף כאפן, לויפן, האקן פעקן, ווייל אלע זענען פארשלאפן וועגן דעם זענען אונז אויף היינט תיקון ליל שבועות, דארף דאנקען די אייבערשטער אז האבן מיר די תיקון ליל שבועות וועגן די פאר מינוט וואס האבן פארשלאפן דארטן. ויהי קולות וברקים ויחרד כל העם, און די גאנצע פאלק האט געציטערט, אשר במחנה, די גאנצע לאגער, די גאנצע דארף האט זיך ממש געציטערט, ויוצא משה את העם, און משה האט ארויסגעצויגן דעם פאלק, קינדער קינדער נו נו קומטס קומטס, לקראת אלקים, לאמיר ארויסגיין צום אייבערשטן מן המחנה, פון זיי, פונעם פאלק, פונעם קעמפ דארטן, ויתיצבו, זיי האבן זיך אלע געשטעלט בתחתית ההר, דארט אונטן ביים בארג. והר סיני עשן כולו, און דער בארג סיני האט זיך אינגאנצן אזוי גערייכערט, מפני אשר ירד עליו השם באש, ווייל דער אייבערשטער האט זיך אראפגענידערט מיט א זאך וואס הייסט פייער, כאטשיג ער קוקט אריין רשי, א רגע, ויעל עשנו כעשן הכבשן, smoke איז ארויפגעגאנגען אזוי ווי smoke פון א קאלעך אויוון, ויחרד כל ההר מאוד, און די גאנצע בארג האט געטרייסלט. די גאנצע בארג האט געטרייסלט, ס'איז געווען ס'איז געווען אזעלכע vibrations קען מען נישט משיג זיין, אבער אפילו די smoke איז נאר אז אונז זאל מען פארשטיין, רשי זאגט אז די אלע זאכן נישט נאר די smoke, ווען מ'זאגט די אייבערשטער האט כח ווי א לייב, די אייבערשטער א לייב? די אייבערשטער האט באשאפן די לייב, די אייבערשטער מאכט קולות קולות מים רבים קולות מים. דאס איז אלעס נאר משלים, וויבאלד די אייבערשטער האט אונז געגעבן די מינע זאכן, אזוי ווי א לייב קומט אן און אונז ווייסט מען אז דאס כאפט א סירן, די מילא דאס מיינט קול אריה, מיינט ער צו זאגן, אזוי ווי א קול אריה טוט מיט דיך דאס, דאס איז א reaction, אזוי איז געשען דארטן, נאך א גרעסערע פארנעם, נאר די משל נוצט ער אן טבע וואס ער האט געלייגט אויף די וועלט, אזוי ווי דאס האב איך געברענגט פון די כוזרי, אז די אייבערשטער האט געגעבן וויאזוי האט דער אייבערשטער געשריבן, דער אייבערשטער האט דיך, דו זאגסט מיך יעצט אנכי השם ולא יהיה לך אחר, נישט דא עפעס אנדערש, איך האב איינער משיג א משיג א גוף, דער אייבערשטער איז העכער פון די אלע זאכן, און אין די זעלבע רגע ברענגסטו מיך א שטיין אויסגעקריצט אויף דעם, so וואס גייט, נישט, האט דער אייבערשטער געשריבן, וויאזוי שרייבט דער אייבערשטער, ער שרייבט, איך האב געמיינט ער איז נישט קיין שרייבער, ער איז נישט, ער איז העכער פון די אלע זאכן, די אמת איז טאקע, ער איז העכער פון די שרייבער, נאר אלוקים איז אויך די גמטריא הטבע. דער אייבערשטער האט באשאפן א זאך וואס הייסט טבע, און דורך טבע נוצט ער certain זאכן. אזוי ווי א מענטש באשאפן, דער אייבערשטער האט באשאפן כתיב, כתב, באשאפן א pen, נעמט די pen, ער שרייבט, און דאס קענסטו ליינען exactly וואס ער וויל דיר זאגן אן א ווארט וואס ער האט געזאגט פאר אים. פשט איז אז ער האט אריינגעלייגט די כח אין די טבע אז א טבע קען איז דא א וועג פון transfer information איינס צום צווייטן. אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז א מענטש זאל דאס קענען טון, קען ער עס נישט אליינס טון? זיכער קען ער עס טון אליינס. האט ער באשאפן אז עס זאל זיין, אויסגעקריצט ווערן פון דעם, ס'זאל ווערן געשריבן פון דעם. ס'טייטש צו זאגן, אבער די אלע זאכן זענען נאר משלים אנצוקומען צו די נמשל. די נמשל אליינס איז קען מען אפילו נישט מסביר זיין, ווייל דאס איז way way beyond אונזער אונזער comprehension. so במילא די smoke דא אויך, זאגט רשי, ס'איז נאר לשבר את האוזן, מה שהיא יכולה לשמוע. נותן לבריות סימן הניכר להם, ער געבט פאר די בריות עפעס א סימן וואס זיי וואס איז פאר זיי קאנטיג, זיי פארשטייען אז דאס מיינט smoke, אה, so smoke, ס'איז נישט געווען ממש. smoke, ס'איז געווען אזוי ווי smoke ווערט אזא און דו זעסט נישט אריבער די אנדערע זייט ס'ווערט אזוי אויך איז געווען דארטן אזא מין phenomenon אז ס'איז געווען אזוי ווי כעשן הכבשן ויחרד כל ההר מאוד און די גאנצע בארג האט געטרייסלט און געציטערט ויהי קול השופר הולך וחזק מאוד ס'איז געגאנגען שטערקער און שטערקער און שטערקער די קול שופר משה ידבר משה גערעדט והאלקים יעננו בקול און די אייבערשטער אויך שטארקט אים מיט זיין שטימע, מען זאל עס קענען הערן. די ערשטע צוויי דיברות האבן די אידן אליינס געהערט פונעם אייבערשטן, נאר אזוי ווי מ'האט געלערנט נעכטן, אז מ'האט נישט געקענט דאס דערהערן, ווייל עס איז נישט געווען, ס'איז געווען א two twenty אריין אין א one ten, נעמסט א plug און דו לייגסט אריין א plug וואס איז געמאכט געווארן נאר פאר א shaver אויפן plane, און דו plug סט אריין עפעס פאר א פאר א vacuum cleaner, פאר א air condition, אדער פאר א פאר א נו, א freezer. וועט עס פלאצן. ס'מוז האבן די שטרענגע צוויי דריי, ס'מוז זיין געבויט איינער פארן צווייטן. פאר דעם האט משה געמאכט אז ס'זאל זיין, לאז מיך transfer, איך וועל זיין דער adapter. דו געב און איך וועל איבערגיין, ווען השם ינני בקול. וירד השם אל הר סיני, וירד השם, דער אייבערשטער האט זיך אראפגענידערט, דער אייבערשטער האט זיך אראפגענידערט פון אויבן, אראפגענידערט צום אידן אל הר סיני, והר סיני על ראש ההר, אויפן שפיץ פון בארג, ויקרא השם למשה, און דער אייבערשטער האט אויסגערופן צו משה, אל ראש ההר, אויפן שפיץ בארג, ויעל משה, און משה איז ארויפגעגאנגען. ער האט ארויפגערופן, משה קום ארויף! ער האט געוואלט די אידן זאלן זען אז דא איז משה איז טאקע עפעס א serious deal, ס'איז נישט סתם ער געקומען זיין אונזער leader, דער אייבערשטער מיט אים converse ן, זאגט משה, קום ארויף! ויאמר ה' אל משה, און משה, און דער אייבערשטער זאגט צו משה, רד, גיי אראפ. ווייל דאס ענטפערט די קשיא, די question איז, וואס הייסט גיי ארויף, גיי אראפ? דער שך פרעגט עס, די הייליגע זיידע דער שך. דער שך ענטפערט, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט מ'זאל זען אז ער פירט זיך אויף ווי ביים טאטן אין וויינגארטן. קומט ארויף, ער גייט אראפ, ער קומט, ער טוט נישט ארויפקומען. דער אייבערשטער האט געוואלט מ'זאל זען, מ'זאל האבן פאר אים א רעספעקט, מ'זאל קענען אויסהערן פון משה רבינו און אלע זאכן, וואס איז שווער צו פארשטיין, היינטיגע צייטן זאגט מען, וואס הייסט פארשטייסט נישט, ס'איז דא א רמב ם, קוק אריין, ס'איז דא א דאס, קוק אריין, דער כוזרי ברענגט אראפ, דאס, האסט היינט א source ווי דו קענסט ברענגען, דעמאלטס משה רבינו געזאגט, האסטו געזאגט. האט געוואלט אריינלייגן א רעספעקט אין משה, האט דער אייבערשטער געזאגט קום ארויף, נע נע נע, יעצט גיי אראפ, ויאמר ה' אל משה רד, גיי אראפ, העד בעם, נידער אראפ און ווארן דאס פאלק, פן יהרסו אל ה', פן יהרסו, טאמער וועלן זיי צעשטערן, טאמער זייער שטאנד, ווי זיי שטייען פון דערווייטנס, זיי וועלן זיך דערנענטערן, אל ה' לראות, ארויפצוגיין צום אייבערשטן צו זען, ונפל ממנו רב, זיי וועלן פאלן פון אים אסאך, so, און זעהן ווייטער, וגם הכהנים, און אויך די כהנים, זיי האבן צו נאך שווערן, די כהנים מיינט מען גראדע די עלטסטע, זאגט רש י, די בכורות, וואס זייער עבודה איז געווען פאר זיי, הנגשים אל ה', וואס זיי קומען נענטער צום אייבערשטן יתקדשו, זאלן זיך גרייטן מיט הייליגקייט פן יפרוץ בהם השם, אויך אז זיי זאלן watch ן נישט אריבערצוגיין די גרעניץ, ויאמר משה אל ה', און משה זאגט צו די אייבערשטער, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, זיי קענען נישט ארויפגיין מהר סיני, האסט דאך זיי אנגעווארנט, כי אתה העדות בנו, דו האסט אונז געווארנט און אזוי געזאגט, הגבל את ההר, מאך א גרעניץ פארן בארג וקדשתו, און זאלסט אים הייליגן, און אויב אזוי וועט זיך קיינער נישט טרויערן צו גיין, דו האסט דאך געזאגט אזוי קלאר. ויאמר אליו ה', האט אים דער אייבערשטער געזאגט, לך רד, גיי אראפ, ועלית, און זאלסט צוריק ארויפקומען, אתה ואהרן עמך, דו מיט אהרן מיט דיר, והכהנים, והעם, די כהנים און פאלק, אל יהרסו, ער האט נאכאמאל א warning, לעלות, זאלן נישט זיך צעשטערן און ארויפגיין אל ה' צום אייבערשטן פן יפרוץ בם, טאמער וועלן זיי, וועט זיי אויך ווערן געהארגעט. so פארוואס זאגט ער אים נאכאמאל דאס? ער האט שוין געזאגט דאס צוויי מאל, יעצט זאגט ער דאס נאכאמאל יעצט דא. זאגט די ספורנו אז די פאלק גייט הערן דעם קול השם און זיי זאגן אה, אונז זעמיר שוין פונקט די level ווי משה, משה הערט אונז הערן מיר אויך, אפשר קען מען אונז אויך ארויפגיין, אונז זעמיר שוין די זעלבע זאך, ער האט אן א גאלדענע בעקיטשע לאמיך אויך טון א גאלדענע בעקיטשע, איך ער קען עס אנטון איך קען עס אויך טון, איך קען אויך גיין צו די clothing shop און עס קויפן, מיינט זיך ניין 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 ניין, יעדער איינער דארף וויסן זיין פלאץ. יעדער זאל האבן זיין פלאץ. משה און אהרן קענען צורויף קומען, זאג נאכאמאל, די כהנים האבן אפילו זיי גייען הערן די פאלק, זאלן זיי בלייבן דארטן און אויסהערן. וירד משה אל העם, און משה איז אראפגעגאנגען צום פאלק, ויאמר אליהם און ער האט געזאגט פאר זיי, דאס וואס ער האט געהערט יעצט פונעם אייבערשטן, ברוך ה' לעולם ולעולם, אמן ואמן.